Yeah, so pakati pano pali issue ya Iran ndi imene ndithu ili mkamwamkamwa kuti makamaka chikuchitika ndi chani. So mamawa tinapasina update ya ku Iran komanso panonso ndithu update sikuti ndiyosane kwenikweni komabe timangofa tiunikire njira ziwiri zimenezi kuchitika kumene pakati pa Trump komanso dziko la Iran. Definitely anthu apitapita m'manyumba panopa sakumatchaso imene ndi point yayikulu imene mungatenge ngati wina akakuwuzeni kuti akumatcha amene ndithu akona mizani. So pali njira ziwiri zimene zikuchitika, pali zinthu ziwiri. Mu Trump watumiza message ku Iran yonena kuti sapangaso attack. Sapangaso attack. Watumiza message imeneyo. Komano sitima chawo chimene chimasandukaso ngati airport chachoka chaku China kuja chaku Taiwan chikupita ku chaku Asia. Not necessarily kuti chikupita ku Iran koma chikupita side yawo mbali yawo ku northwest Asia. Chikupita kumene koko side imeneyo. And by the way ajina Israeli anatumiza uthenga ku Russia kumene anauza dziko la Russia kuti apange communicate ndi dziko la Iran kuti ma Israeli sayamba kuponya mabomba. So ngati yo saponya mabomba ndikuti mabomba sapezeka apo chifukwa Iran imanena kale kuti ife sitiyambisa nkhondo koma timafuna inuyo muyambitse mutishosha. Mukatishosha ife timabwezera, ife sitimayambisa nkhondo. So Israeli inapanga communicate mu December ndi Russia kuti auzeni kuti ife sitingayambise nkhondo yayi. So komano iniyo with Trump menti manzila Trump ndi unpredictable guy ndi munthu amene sungadziwe kuti apanga chani mu minute ina yake. So chimene chitika after chichita choka sitima chawochi kumalo side imene kuko ndi kuti Iran anapanga shutdown airspace yawo mlengalenga mwawo ananena kuti tatsika kaye musapezeke ndege zodutsa menemo. I think mukamadutsa muzidutsa mbali chifukwa nthawi ine iliyonse tikupeza kuti tikufuna tipange zinthu kapena boya amene makena yake chifukwa ife tikangona akangotera akapanga shutdown what it means chimene chimatanthauza yawacha amatanthauza kuti akangona ndege iliyonse okena kalikonse ndikuti amakashuta ngasiwa chatseka ndi amene akubwerayo ndikuti ndindana amene ndamashuta benekena ko uthenga pano mabwera kuchoka kwa amene kuti yayi kuuza Tehran kuti yayi musapange shutdown, it's fine zisiye ndithu sikuti ife ndithu tipanga tikupangana. So mau zikuoneka zoti pali de-escalation ngati zinthu zadekha pabivuto lonse koma tima action dina ntimene makhanga kuti akunyamuka ukakutere pamene so Iran so imakhala kuti ifeso tikonzekereso kuti pacha Trump pacha windi Trump kuti plus kuma air bases awo akukatha amene amakhala kuti ali mu position yoti Iran ikhoza kupanga attack amene ndikuamba kusamutsa kuti samukani kumene koko samusani ma assets choncho zimene zifu zimapereka so ndithu kasigino kena kaya kuti madolowe athawopeza kuti angotipanga surprise. So nkhani ili kumene kundimeneyi komano kwakukulu kwake ndikuonena kuti ngati zingakhale kuti apanga attack Iran ndikuti akhala ngati kuti amenya awenderera like amenya yobera like basi pipyu basi zatha basi paibe chimene chitike kana kosa kubwera sokuseri basi nkhonya ndi zimene zingachitike ngati angakhala kuti apanga attack komano pakati pano chilichonse chili ndithu chili mwa normal since Trump akuti yeyo wanga confirm kuti Iran sikufuna metenera mamawu mja kuti Iran siphaso sipanga execute sinyonga anthu aja amene amachita matema amatumidwa ndiye china Mossad komanso ndi Americans aja. So the issue ya ku Iran
ndi America ndimeneyo. Koma pakadali pano, as we said earlier on, kuti airspace yatsegulidwa ndithu ndi yes joncho ndithu ndimene zili ku Iran. So yeah, anything ndio tizikudziwitsana kuti kochitika suma kuti koma pakadali pano pa chilichonse ndithu chili bwinobwino. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.